Para muhibbin rahimakumullah. الحادي والثلاثون من أسماء الله الحسنى اللطيف. Yang ke-31 dari Asmaul Husna Al-Latif. Al-Latif artinya maha lembut, maha halus. Nah, itu Al-Latif, maha lembut, maha halus. Dalam Al-Quran Al-Karim banyak disebut nama Allah Al-Latif ini. Di antaranya dalam surat Al-Mulk, "ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير." Tahukah yang mencipta, yaitu Al-Latif, yang maha lembut, yang maha halus. Pencipta alam semesta, dunia dan akhirat, itu maha halus dan maha lembut. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. Firman Allah dalam surah Asy-Syura, "الله لطيف بعباده." Allah itu maha lembut, maha halus dengan hamba-hambanya. Banyak sekali dalam Quran disebut nama Allah Al-Latif ini. المراد أنه لطيف في صنعه. Dimaksud dengan nama Allah Al-Latif, maha halus, maha lembut itu adalah perbuatannya. Nah, jadi Latif ini kembali kepada nama fiilnya, nama perbuatannya, bukan nama zatnya. Karena Asmaul Husna ini ada nama zat seperti Allah, Al-Haq, ada yang nama sifat, Samiul Basir contohnya, ada nama fiil, nama perbuatan seperti Al-Khaliq, nama perbuatannya, Al-Latif. Nah, jadi artinya perbuatan Allah itu sangat halus, nah, sangat lembut perbuatannya, bukan sifatnya halus, bukan zat Allah halus, bukan, perbuatannya. Perbuatannya. Ibaratnya Allah itu membuat, mencipta satu pohon, maka pohon itu diciptakan dengan penciptaan yang halus dan lembut. Nah, kada kasar artinya. Nah, macam orang maulah rumah, membangun rumah. Kadang-kadang tukangnya ada yang kasar. Nah, tukangnya kasar. Sehingga rumah tu kada bagus dipandang. Catnya kasar, pelister seminnya kasar, masang keramiknya kasar, taundur tamara. Nah, itu kasar. Tapi kalau tukang ini yang mengerjakan bangunan ini lembut, halus pekerjaannya, maka itu nyaman dipandang. Nah, bagus, rapi kerjaannya. Kada kelihatan tuh ada sambungan, kada kelihatan daripada halusnya pekerjaannya. Nah, itu latif. Jadi Allah Al-Latif, Allah itu maha halus, maha lembut perbuatannya. Segala yang dicipta oleh Allah itu sangat halus. Oleh karena halusnya ciptaan Allah itu, kadang-kadang kita sulit menemukan keadilan Allah itu. Nah, kadang-kadang sulit daripada halusnya pekerjaan Tuhan. Sehingga kadang-kadang kita sulit menemukan keadilan daripada Allah Ta'ala itu. Kadang-kadang ada orang dicipta Allah sempurna, tampan, kaya raya, segala macam. Allah ciptakan dengan lembut. Allah ciptakan di sisi yang lain ada manusia yang jelek, yang hitam, miskin, susah. Sama pada ciptaan Allah. Maka Allah Maha Adil. Maha Adil. Nah, cuma adilnya Allah itu berhubungan dengan latif, halus. Nah, kalau kita kada memikirkan beberapa kali perenungan, kita kada akan dapat di mana letaknya keadilan Allah itu, daripada saking halusnya, lembutnya pekerjaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para muhibbin rahimakumullah. في تركيب أبدان الحيوانات من الأجزاء الدقيقة والمنافذ الضيقة. Allah itu pekerjaannya sangat halus, sangat lembut pada menyusun badan-badan hayawan daripada juzu-juzu yang halus, lubang-lubang yang sempit. Kita lihat ciptaan Allah, seekor nyamuk. Nyamuk itu ciptaan Tuhan. Coba kita perhatikan bagaimana halusnya ciptaan Allah, seekor nyamuk. Nyamuk tuh ada matanya. Nyamuk tuh ada mulutnya. Nyamuk tuh ada perutnya. Nyamuk tuh ada kakinya. Nyamuk tuh ada pembuangannya. Nah, hampir-hampir kita kada bisa melihat mana mulutnya nyamuk itu, mana pembuangannya nyamuk itu, daripada saking halusnya ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini manusia dicipta oleh Allah. Manusia ini makhluk yang diciptakan Allah dengan sangat lembut, sangat halus. Di dalam tubuh kita lebih 300 ada persendian. Nah, ini ciptaan Allah. Satu, dua, tiga persendian, empat, lima, enam, dihitungi lebih 300. Dan kelihatannya bagus, indah. Nah, ini masuk daripada Al-Latif. Ciptaan Allah sangat halus. Coba rubut ulahan manusia. Kaya apa aja hebatnya manusia maulah rubut, kada bagus lalu dilihat. Retak-retak bebunyi tangannya bila bergerak. Nah, manusia kan kada sing bunyian. Padahal kada diminyaki, kada ada pelumasnya. Tapi persendian manusia bergerak dengan halus, lembut. Nah, itulah wujud daripada Allah itu Al-Latif, Maha Halus. Nah, jadi segala ciptaan Allah, kalau kita lihat, kita pikirkan, kita tahu bahwa Allah itu Maha Lembut, ciptaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. وأنه لطيف في الإنعام والرحمة, bahwa Allah itu lagi Maha Latif, Maha Lembut, Maha Halus pada memberikan nikmat dan rahmatnya. Nah, karena kita ini dapat rahmat, dapat nikmat, tapi Allah itu kadang-kadang menyampaikan rahmat nikmat itu caranya halus, sehingga kita kadang-kadang kada merasa bahwa kita disayang oleh Allah. Kita kada merasa dapat nikmat dari Allah. Kenapa? Karena Allah menyampaikan nikmat itu caranya sangat halus, kada terasa. Banyak nikmat Allah yang diberikan kepada kita tanpa kita ketahui, tanpa kita sadari. Kenapa? Daripada halusnya cara Allah menyampaikan nikmat itu kepada manusia. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nah, jadi itu artinya Al-Latif ini. Allah menyampaikan rahmat, menyampaikan pahala, kadang-kadang dengan cara yang kita kada tahu, kada tasadari, kada terperhatikan. Kadang-kadang orang merasa kada disayang oleh Allah. Padahal disayang. Cuma cara menyampaikan sayangnya itu Allah sangat lembut, sangat halus, sehingga kada terasa bahwa kita disayang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menyampaikan azab pun kadang-kadang dengan cara yang halus, sehingga kadang-kadang orang kada merasa bahwa dia berada dalam azabnya Allah. Orang ini sihat walafiat, hidupnya makmur, bahagia, harta berlimpah ruah, pangkat kedudukan tinggi. Rasanya inya ni kaya rasa sudah untung. Kada tahu liwat situ Allah mengirimkan azab kepada orang itu. Diberikannya ini kada disyukuri, diberikannya ini kada disyukuri, bahkan semakin jauh dari Allah. Nah, dari saking halusnya Allah mengirim azab kepada hamba, hamba kada sadar. Jadi artinya kita disuruh selalu tafakkur. Harta yang datang kepadaku ini apakah, ini apa nih yang datang nih? Apakah ini rahmat atau azab nih? Karena kadang-kadang kada terasa daripada lembutnya Allah, halusnya Allah cara menyampaikan itu kepada kita. Para muhibbin rahimakumullah. Wa min lutfihi khalqul janin fi batni ummih. Setengah daripada kelembutan, halusnya ciptaan Allah menciptakan janin dalam perut ibu. Janin dalam perut, dalam rahim ibu. Di situ janin dalam perut itu diciptakan Allah, makannya lewat pusat. Lewat pusat. Kada lewat mulutnya, kada. Nah, pusatnya panjang. Itu yang menghisap makanan. Kenapa kada lewat mulut? Maka ada mulut. Kada difungsikan oleh Allah mulut janin. Yang difungsikan itu pusat. Kenapa sebabnya? Karena yang dihisapnya itu adalah najis. Yang dihisapnya itu darah. Allah kada mau mulut yang untuk berzikir ini bekas darah. Allah kada mau mulut yang akan berzikir ini bekas yang najis. Makanya si janin itu makan liwat pusat. Karena yang dihisap itu adalah perkara-perkara yang kotor, perkara yang najis. Nah, itu kadang-kadang orang kada tapikir. Kenapa? Daripada lembutnya, halusnya Allah menciptakan itu. Nah, begitu si kanak-kanak ini, janin ini lahir, lahir, tanggal pusat itu. Pusat itu tanggal. Pacul artinya lepas pusat. Bafungsi mulut. Bafungsi mulut. Kenapa? Yang dihisapnya susu. Susu itu halal. Susu halal. Nah, diisapnya susu. Liwat mulut, ampih liwat pusat, kada lagi. Nah, ini pekerjaan Allah. Siapa yang bisa mengatur itu ada? Siapa yang bisa mencipta demikian? Allah mencipta. Dan kanak-kanak itu begitu lahir, kada ada yang begigi. Adalah kanak-kanak lahir begigi rapat semuaan dah. Bayi ajaib pun ada begigi lahir. Semua kanak-kanak lahir dalam keadaan umpung. Kenapa umpung? Satu, yang dihisapnya susu. Susu kada perlu gigi. Susu kada perlu gigi. Yang kedua, perutnya masih belum tahan untuk mengunyah-ngunyah makanan-makanan yang keras. Kada perlu ada gigi. Nah, itu latifnya Allah. Begitu si kanak-kanak ini umur 2 tahun, disuruh Allah, dah berhenti nyusu dah 2 tahun. Timbul gigi. Kanak-kanak tuh timbul gigi umur 2 tahun. Kenapa? Sudah bisa makan pisang. Menyusu bisa maigut, sakit mamanya. Nah, umur 2 tahun timbul gigi kekanakan tadi. Timbul, itu sudah dicipta oleh Allah. Nah, sedemikian itu halusnya ciptaan Allah terhadap manusia ini. Nah, kalau kita kada memikirkan, ujar Imam Ghazali, kada maamati, dikira ya biasa aja. Nyusu lahir, kaina 2 tahun timbul gigi, dikira biasa, padahal itu semua dicipta oleh Allah, ada maksud, ada tujuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Wa min lutfihi, dan setengah daripada kelembutan Allah, halusnya ciptaan Allah, bi ibadihi, dengan hambanya, annahu yassara lahumul wusul ila sa'adatil abad bisa'yin khafif fi muddatin qasirah. Allah menyediakan surga, dan surga itu abadi. Abadi. Si manusia calon penghuni surga ini dimudahkan oleh Allah beramal, berbuat sesuatu yang dia masuk surga pada masa yang singkat di dalam dunia. Baamal kita sedikit dalam dunia, waktunya pun setumat sebentar dalam dunia. Mati husnul khatimah, masuk surga selama-lamanya. Ini bagian daripada lembutnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah, jadi kita percaya 100%, yakin seyakin-yakinnya bahwa Allah Ta'ala itu bernama Al-Latif. Segala yang diperbuatnya itu diperbuat dengan penuh kelembutan dan sangat halus. Kalau kita kada merenungi ciptaan Allah, kita kada akan tahu daripada lembutnya, halusnya ciptaan Allah. Kalau kita pandang sebatang puhun, pandang biasa, biasalah puhun. Tapi kalau kita teliti pohon itu satu persatu, nampak ciptaan pohon ini luar biasa. Luar biasa halusnya Allah mencipta sebatang pohon itu. Al-Mu'min, Bismillahil-Latif, bermula orang yang beriman dengan nama Allah Al-Latif, ay yarfuqa wa yatalattafa bi ibadillahi ta'ala fi hidayatihim ilallah. Kalau kita percaya, beriman bahwa Allah Ta'ala itu maha lembut, maha halus pekerjaan perbuatannya, maka kita yang beriman ini musti bersikap halus, bersikap lembut dengan hamba Allah pada memberi petunjuk kepada mereka. Nah, jadi satu itu dalam berdakwah, dalam mengajak kebaikan kepada orang, cari jalan yang sehalus-halusnya sehingga orang tuh kada merasa kita ajak ke jalan Allah. Kada merasa. Amun kita bawa, "Yuk sini sambahyangan, kasih," itu kasar ngarannya. Kasar itu, nampak banar nyuruh orang sembahyang. Itu kasar. Itu kada latif. Nah, kalau kita beriman dengan Al-Latif, nah, kita ajak orang itu sembahyang, kita ajak orang itu takwa kepada Allah, orang tuh kada merasa bahwa kita ajak. Nah, daripada saking halusnya dakwah kita. Bini kita kada merasa kita mengajak inya berbuat kebaikan. Anak kita kada merasa kita ajak dia berbuat baik. Kenapa? Karena cara dakwah kita lembut. Nah, cara dakwah kita halus. Nah, bagaimana cara dakwah yang halus itu? Cara dakwah yang lembut itu antara lain ad-dakwah bil hal. Dakwah dengan hal. Dakwah dengan keadaan. Kada perlu kita menyuruh bini, "Saya sembahyang di awal waktu baik." Kada usah disuruh. Tapi kita praktikkan sehari-hari. Orang azan, kita sembahyang. Nah, orang azan, sembahyang. Kaya apapun raminya TV, kaya apapun sibuknya, orang azan, sembahyang. Ini dilihat oleh bini. Anak kita melihat. Nah, itu akan masuk ke dalam hatinya dakwah yang lembut tanpa terasa menuruti abahnya kena inya. Oh, ini abah bila azan tutup TV dah, sembahyang. Kaya apa sibuknya pekerjaan, kalau orang azan, abah pasti sembahyang. Anaknya ini tanpa terasa terdakwahi dengan cara seperti itu. Nah, kalau kita mahuluakan di rumah, masuk orang isya sembahyang, melihat TV, "Ayo, umanya sembahyang masih," saurang aja kada sembahyang. Saurang aja kada bergerak pada TV. Itu kasar dakwahnya. Asa merasa banar di rumah ini dibawai. Nah, mustinya dalam dakwah kepada kebaikan itu, kita cari cara supaya dakwah kita itu orang kada terasa diajak sembahyang. Nah, satu itu. Yang kedua, wa ayyata'anna fima ata minal a'mal wa la yata'ajjal. Bahwa dia mesti perlahan. Orang yang beriman kepada nama Allah Al-Latif, dia perlahan dalam mengerjakan sesuatu, tidak terburu-buru. Bayi dalam perut proses berapa? 9 bulan 10 hari. Padahal Allah bisa kun fayakun, keluar muncul bisa ai. Tapi ada proses. Nah, jangan gerusuh-gerusuh atau buru-buru. Allah menciptakan langit, bumi, dan antara keduanya fi sittati ayyamin, 6 hari. Dalam Quran disebutkan fi sittati ayyamin tsummastawa 'alal 'arsy. Allah ciptakan langit, bumi, antara keduanya, gunung, laut, 6 hari. Hari Ahad Allah ciptakan bumi, hari Senin Allah ciptakan pohon. Nah, ada hari-harinya. Itu menunjukkan apa? Menunjukkan bahwa kehidupan manusia itu ada prosesnya. Jangan handak menggasak-gasak sesuatu nang kada kawa digasak. Kayaknya hasilnya kasar, hasilnya kada sempurna. Rumah yang mesti selesai 3 bulan digasak siang malam jadi sebulan, hasilnya kada bagus. Kenapa? Karena ini kada Al-Latif. Kada Al-Latif. Nah, sesuatu yang diperbuat dengan terburu-buru, baik itu amal ibadah, baik amal dunia, terburu-buru, kada mau bagus. Kada mau bagus sudah. Sembahyang terburu-buru, kada mau bagus. Baudu terburu-buru, kada mau bagus. Musti perlahan. Supaya sembahyang yang kita perbuat itu sembahyang yang halus, nang kada kelihatan celah untuk dicela sembahyang kita itu. Nah, Al-Latif. Yang ketiga, wa ay yuyassira ala ibadillah ta'ala, bahwa orang yang beriman kepada nama Allah Al-Latif, dia akan memberikan kemudahan kepada hamba-hamba Allah. Kemudahan. Selama hukum masih membolehkan mudah, kenapa dipersulit? Ini hukum agama demikian-demikian mudah, jangan dipersulit. Baik urusan ibadah, baik urusan dunia. Kalau bisa mudah, kenapa harus sulit? Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallah yuhibbu samhal bai', samhas syira, samhal qada." Rawahu Tirmidzi. Allah itu mencintai. Nah, ini Tuhan mencintai. Mencintai siapa? Orang-orang yang bila membeli mudah. Bila berjual mudah. Inya bajual beli itu kada batili-tili, mudah. Bajual barang pun mudah. Berapa barang ini harganya? 2000. Bisa kurang? Pas 2000. Orang nukar ja kada, kada sarah aja lagi. Inya memberi kemudahan. Ini kada. Berapa barang? 4000. Bilang 2000 aja lah. Ya tiga setengah lah, kada apa-apa. Tiga setengah. Jar orang kayak ini dua setengah. Ya tiga lah. Tiga. Jangan pembeli mun tiga kok kada jadi ya. Berjalan, eh sini sini, jadi jadi jadi. Nah, itu kan mempersulit ngarannya. Orang mustinya waktunya singkat, jadi bebelit-belit. Allah kada katuju itu. Allah katuju kalau kita berdagang, mudah nukar, mudah beli. Nah, samhal bai'i, samhas syira. Nah, orang yang beriman kepada nama Allah Al-Latif, dia akan selalu mudah. Orang berurusan lawan inya handak apapun kada sulit. Jual kah, menukari kah, apakah, kada mau sulit. Nah, yang keempat, wa an la yu'ayyira ala ibadillah ta'ala, bahwa dia orang yang beriman kepada nama Allah Al-Latif, dia tidak mau mencela, mengaibkan hamba-hamba Allah, makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik yang dicela ini fisik maupun yang dicela ini sifatnya rohani, itu kada boleh. Orang tu fasik, peminum arak, penjudi, tapi kada boleh dipanggil, "Hai fasik," kada boleh. Kada boleh. Orang itu penzina, tahu sudah sekampungan tahu penzina. Kada boleh kita panggil, "Ya zani, hai penzina," kada boleh. Nah, itu Orang yang beriman kepada nama Allah Al-Latif, dia kada akan mencela baik makhluk Allah yang sifatnya manusia atau makhluk Allah yang lainnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan, ما عاب رسول الله صلى الله عليه وسلم طعاما قط. Rasulullah itu kada pernah Nabi itu mencela masakan yang dihidangkan kepadanya. Kada pernah. Kamanisan kah, kamasinan kah, kahambaran kah, kurang, kada pernah. Oh, makanannya kada nyaman, kada pernah. ما عاب رسول الله طعاما. Rasulullah kada pernah mencela makanan yang dihidangkan itu. Jadi bini Nabi itu kada perlu khawatir, karena Nabi kada bakal mencela apapun yang dihidangkan kepadanya. Nah, ini bagian daripada beriman kepada nama Allah Al-Latif itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nah, para ulama dari masa dahulu, dari masa Imam Syafi'i sampai sekarang, banyak yang mengamalkan nama Allah Latif ini. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Ada yang mengamalkan sekali sehari habis subuh. Ada yang mengamalkan setiap habis sembahyang lima waktu. Nama Allah Ya Latif. 129 kali, kada boleh kurang, kada boleh lebih. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Nah, orang yang mengamalkan ini dijamin hidupnya kada akan menemui kesusahan-kesusahan, kesengsaraan-kesengsaraan, walaupun musibah datang beruntun kepadanya. Musibah datang banyak, tapi inya merasa senang, merasa tenang. Kenapa? Karena akibat daripada mengamalkan Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. 129. Kenapa kada boleh kada kurang? Karena sesuai jumlahnya. Lam itu jumlahnya 30. Ta 9. Ya 10. Pa 80. Jumlah 129. Nah, jadi bila labihan pada itu, kada dapat dah fadilatnya. Ibarat mur tuh kada pas lagi dipasang. Bautnya kada cocok lagi. Nah, jadi mesti pas. Yakinkan bahwa yang kita Ya Latif itu 129. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Kalau inya bisa, paling kada sekali sehari habis subuh. Kalau bagus lagi, setiap lima waktu. Nah, jadi walaupun kita kena musibah, orang kasihan lawan kita semuaan, tapi kita kada merasa. Nah, kita kada merasa. Sakit kada kawa dihindari. Susah kada kawa dihindari. Karena dunia negeri susah. Dunia negeri susah. Nah, orang yang minta kepada Allah jangan susah, itu kada mau dalam dunia, di akhirat kena. Nah, susah tetap turun kepada kita, sengsara tetap turun, penyakit pasti turun, tapi kita kada terasa karena Allah dengan lembut mengirimnya, Allah dengan halus mengirimnya. Nah, jadi amalkan Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif 129. Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, beliau berdoa sesudah membaca itu, اللهم إني أسألك اللطف فيما جرت به المقادير. فيما جرت به المقادير. Nah, itu ya. Handak berdoa bagus lagi. Tuntung 129, sudah cukup. Handak ditambah doa macam Imam Syafi'i, lebih baik lagi. اللهم إني أسألك اللطف. Ya Allah, aku minta kelembutan. فيما جرت به المقادير, pada sesuatu yang datang kepadaku segala takdir-takdir Engkau. Takdir apapun yang datang kepada kita, Allah sampaikan dengan cara yang lembut, cara yang halus, sehingga kita kada merasakan apapun takdir itu, walaupun kesusahan, walaupun kesengsaraan. Nah, jadi bagus lagi ditambah doa tadi. Amunnya kada hafal doanya, 129 sudah cukup. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. اللهم إني أسألك al-lutfa fima jarat bihil maqadir. Nah, handap banar doanya itu. Nah, insya Allah kita akan selalu diberikan kelembutan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, selanjutnya yang ke-32. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah.